بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Taala cigen dangi halle nan salla annabi ɲimmen kamma. O tawa danga tafsirin biranga ladan tafsiringa a gani Suratul Baqara. Lenki tenen kota ke hatambinin xason 18. A gani jimini hanai hijiriya 1444 do sina bane. A ga gami miladiya nga wa nasara nun cine. Jambiyen xason 13, 2020. Lenki wa gilli aya 179 na daga wara aya 180 biiznillahi taala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wona dambe teren kan dana jukuni. Komi axi ngada ko moxo be, warni tafsiri njongati Allah subhanahu wa taala dungenga. Radio Dambe kamma. Sere su ga Radio Dambe ya kamma, himmanko, su igu, yaxaru. O kina kati be su koma denga. Ibe mi ganta Radio Dambe kamma, an ga ra teren kan no kutana su. O kine na kati an kenye. Wona Allah subhanahu wa taala ɲaga. Allah ga noro sawaba, Allah ga noro gemundini. O digan koninto, a do ɲangollu, Allah ga na oro sawaba gemundini. Allah ga nira gana. O su ko mon ton dangani. Kembere wona ti axi dangani. Anan continue do digamen ŋa, inshallah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O na tangande muru ti Allah yi, baka shetane yi. Shetane ke be gani gidindu hoyi baka Allah subhanahu wa taala nemanga. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Setane a na xa kanundiniya maniya fuqaraxu. A wa xa ɲamarini ti Allah kuteyenŋa. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Allah ke, a ken na lahidu ɲa wutunu a ga dangani, junubu yanpaye lahidu, Allah na ken ɲa wutu a ga dangani, a do nangiri gelli Allah yi, a do fasangun taxu. والله واسع عليم. Allah subhanahu wa taala, a hasangun taxu ɲiro wante ɲeni komon kamma, Allah ni tuwana xoren xa. Allah subhanahu wa taala, lenki aye, a da jonga seytane. Na sababu ɲa, o ga ayu benu kamma, o ga giri ayu benu a ken kota, ken gani Allah subhanahu wa taala ga da sadaxan ba ken kota ngani. A ga tora, a ga kumbenu ga tongoli ti Allah yi. Xa da sadaxan bagandi, keben ke Allah nga da ga worjaxa yi, a ga na sadaxan bagandi baka ho sennendi. A ga maxa ho bure ŋutu na taxa wa ken caraxini de. A ga na ho sire, a ga na ken ɲa kini Allah yi. A ga kebe munda, a ga na ken ɲa kini Allah yi. Kebe ga ɲaana sababu wa, hadamaren be ga nta sadaxan bagandini, bakina burendi, Allah ga da ken ɲa korangani quoi. A ti ya ga hamirini kebe yi. الشيطان, seytane ayi de, يعدكم, a wa xa kanundiniya. Unta na wa xa ɲinana de, يخوفكم. Seytane na xa kanundiniya. الفقر, a na xa kanundini fuqaraxu ni. A ga la taxa, an ga na naburen ko mina, tanga sadaxan bagandi doro. Seytane warini ti i ma singa ga mirandini. E, an ke na hayke. An ga na ke dengi. A kumane problème dala ga ne régler kamo. An ga na ke dengi, an ga na ke xalisi bagandi. An ga rin tampire. Allah ni tunye. Kan ga na ke dengi, antar ɲa kunuwa. An ga na tanga sadaxan bagandi, seytane ni ke idi a wara ɲaxan kani, nan kanundi quoi. An tanga ke ɲa kati karsay. An ga re kati karsay, après ɲa kamo di. Kumane na kamo di. An ke tanga munda na ke dabari. An ga tana ke ɲa kati karsay, an ɲa na kamo di. Seytane na kamma na ga kanundiya. يعدكم, na ga ɲina bimana يخوفكم الفقر, fuqaraxu ŋa. Rasulu sallallahu alaihi wasallam la ken ko dangani hadisen di. Abi Hatim wa bagandi baka Ibn Abbas, Ibn Mas'ud maxa. A ti annabi ti, "Inna lil shaytani lalamatun, lalamatun." Nanti kappalemmaxu wa seytane maxa, bi buni Adama, hadamarenmen di. Allamatu ni kappalemmaxu ɲa, wurenga be me, a toxo ɲi wura ko nanti kappalemmaxu, seytane ga hadamarenmaxu kappalle, awa hadamaren, kakke go seytane maxa, hadamarenmaxu, hadamarenmen kappalemmaxu ntay. Walil malaku lamatun. Kakke go malike an kama xadi, a ga hadamarenmaxu, hadamarenmen kappalemmaxu ntay. Faren ti amma lamatu shaytan, seytane takke ŋa li ke be a ga hadamarenmen kappalemmaxu ti ke be ken ni ya, an yu'ada bi shar. Seytane na hadamarenmen kanundini, a na ɲi na ti hobure ɲa yi. A na mirindi hobure ɲa yi quoi. N ga na ke dabari ke ɲa ka moxo, an ga ta ŋo sirin dabari doro, komi n ga tu, an ga tu moxo be a bitirigana. An ga na ta ŋo sirin dabari doro, seytane na mirandina, an ga na ta ke dabari na pere ke ɲa ka moxo. An ɲi me na ka moxo après. A ti seytane na mirandi hobure ɲa yi, wa takzibi bil haqqi. Seytane na ille gadi na an ɲamari an ga tonŋu ŋarandi moxo be. Seytane na mirindi ke, i ti ke ni Alla be, mais est-ce que ken tonŋu wa? Seytane na xoto to, ke miru be ga ra ŋa le ke seytane. Seytane na amanini, a nan kanundini ti hobure ɲa yi, an na ille gadi an na tonŋu xa garandi. Xa ti malike an xalle ni maniya, malike an na an ɲi na na ti hosire ɲa, na miri ni hosire, an ga na miri hosire ɲa yi, an ga tonŋu xa tonŋundini xadi. A ti sere be ga na yi hasu, an ke ga na simme, an kimme ga xeeri ɲa kamma ta, na ke ɲa, na ke golli sire ɲa, na ke ɲa, na ke ɲa, na ke ɲa. A ken tonŋu ɲa yi de, an ga miri ni ke ya tusuru. A tan i be nda ken kita dudi. Faman wajada dalika, sere be ga na ken miri kita dudi. A ti mani, falya'lam annahu min Allah. A kamana tuna ti ken giri Allah. An ga na yi hasu an ke miri ni hosire ɲa kamma ta. A do hasu an ke na an miri na ta nan ga tonŋu ɲa tonŋundini ta tonŋu ni ke be an na ken tonŋundi. An mirun ga ke a kamma abadan. A tan ga na ken kita dudi an na tuna ti ken giri Allah yi, an na Allah tiga. Xa an ga na miru tana kita. An ga daga miru tana kita, hube ga yeti kei. An ga miru no hobure ɲa tanni. An ga miru ni, est-ce que dina ke min tonŋu ba, est-ce que kuwa ke xibare me tonŋu ni ba gare sa. An ke di inda kamana soro ɲa marsa gare ga matanni. Sere be ga miru ni kun hobure ɲa kundu. A tan ke nanti, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." An nanti, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Faren parsendo ke aya da me wutu ke ɲa di. A ga ti, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, "Ash-shaytan, seytane, ya'idukumul faqra," a wa xa kanundini fuqaraxu ɲi. An ga ta an ga na bule magani seytane na mirandi ho gabe de. An ti 10, an ta na 5 ayo. An ti 5, an ta na dey. Go, nan xalisu lo ke, an ta daga ta iten ti Allah biyani go. Allah bini tonŋu ɲa daga an kirin to xa ɲi me xari de. Seytane na xa kanundi ke miru be na sadaxa mbakke ngo an ga mirini an ɲi me ga taxasi na bagandi ba, na maxa bagandi ba. Seytane na xa kanundini ti fuqaraxu ɲi. Wa ya'murukum, seytane na xa ɲamarini a xadi bil fahsha'i, ti hobure ɲi. Al fahsha'i ken nuqa xutunganaxu, an ga na tafsir muɲugunti, a na xa ɲamarini ti mani xutunganaxu. Ken bire alfahsha, a ra ɲaana, Allah ga da xa kaba ho woyi, seytane na xa ɲamari na taxa na ke ɲa dabari. Allah kute ke be ga junubu ke ɲaana xay. An ga na jaten pay. An ga na ti xorona na bure bagandi na ro Allah dinan tara, seytane nan kite xotoniya. Seytane na koyina ŋa Allah bima ke gedi. Mais a na ɲamari mena, jare ŋa nan jakki. I ga na sumun taxundi. Duna dun xibaru ŋa na giri. Habaren maxu ŋa na giri. Toxo ŋa konni noxu be. An na ra xal soro ŋutu na bagandi na ti kasa. Na nabure lo Allah kute indi seytane na xa ɲamarini ti ke ɲa. Wa ya'murukum, a wa xa ɲamarini bil fahsha'i. Ti Allah kute ɲa yi. Na naxa hande ɲa Allah kute indi. Seytane na xa ɲamarini ti ke ɲa yi. Komo ya xa ŋa ke ŋa legi soro maxa moxo be. Yaxarun na kawme yi. I gu xoro ŋa sikki. Yaxar simbaganini. 100 euros, 1000 euros. Na ro Allah kute ntarata. Seytane a xote hiti, a bagande ke me xote hiti maxa. Mais misi kumenu ga kamana a financer sugano quoi. I ga Soninkan sugano kumenu ga duna lenki kumenu ga kamana xalisi kiniya. Misikine ŋa ra kati kunga nan tinku. Seytane ya i kaluni. An ga na ke xalisi kini ke ti misikine ya ni Allah pin tonŋu ɲa. Kuma ya ɲi me na kamodi. Mi kebe Kebe nengani, na du koyi na xalisi mbagandi darun ŋa, ɲaxa, kumenu ga ni yigandun ŋa, na kini kun ŋa i ga jakkini ti setan killun ŋa. Facilement le ɲani. Walma na xalisi ŋutu na ro Alla kuten tara keta set a xoteti. Alla kuten na xalisi bila di a bagale ɲima xoteti. Mina xalisi do Alla pindi mana xotondi setan ya na kamana an kandi. Kanga tanga xalisi no Alla kuten ya tan c'est facile. An ta mirindi hoso, a ti ɲa dengi toxo ŋa di, vraiment an dan ke ŋa na ke dengi, an ga toxon kita, yaso an toxon kono, an ga ɲa la ke yi, an ga ɲa la ke yi, an ga na ke dengi, an ga ke place kitana, setan ya na kamana an ɲamar ke, xalisi nke an na bagandi, an ta tanga bagandi noxo yimbe. Kana ti goro bane ko an na ro Alla kille na Alla te. Alfahsai, a ɲa na ke, na ga ɲamar nti, a na ga ɲamar nti maniya, a ga na nabure lo Alla kuten di. Kebe ga jurubun ke na ga yi, na Alla soxi bane ga. Setan na ga ɲamar nti Alla soxiyen bane. Setan ta harmala me ɲamar nti Alla bate. Ke a ti wa ya'murukum. Setan a wa ga ɲamarni. Bil fahsha'i. Ti gollu bure bane. Kebe ga kunko ke na ga ya ga man kota. Bil fahsha'i. Kebe ga na sababu Alla ga na kebe haramu na ken daga ndaga dangani. Setan na ga ɲamar nti ken bane. Kebe al fahsha'i Qur'ana di a ɲa na jeniyen ŋa. A do junubu xore su. Mere Tafsirino ni watini a na ga ɲamar nti kitiran kota xuɲeyi. A ga maxa nabure ke do Alla dinan tara. A na ga kandi fuqarawun ŋa. A na ille gala a na ga ɲamari a ga na nabure ke do Alla kuten tara. Kolle ko ya nga moxo be. Wallahu, xa Alla. Ya'idukum, Alla ken na ga layidi lemma xuna nan taxa gana naburen bagandi na kini ke Alla yi. I na kinna ga ya ad'afan mud'afa. I na jidi na ga danganiya. Alla ra ken ɲa lahidu ŋutu. Alla ken na kebe ko, i be ga na gole kini ke, i na gole ke, i na jidi ɲa. A na lahidu ɲa wuta ga dangan timaniya maghfira. I na nabure ke, i na keda ga kerega, i na illa ga, i na junubu ɲampa nan giri ke Alla yi. A do hasangun taxu tana, ken ni maniya, an ga na nabure ke baga na ile ken xa jidi ni xadi, a do hasangun taxu nan giri Allah subhanahu wa fadlan, a do hasangun taxu nan giri Alla yi. A ken na setane xa leke contre ɲa quoi. A ga ku setane a kebe wala gawre, Alla tongu ba ma setane an tongu. Hadamaren man na ke wutu setane garte. An ga miri ni ŋa na ke xalisi Alla pindi ɲa na kama, ɲa na kama, wallahi setane garen. Alla xallen tongu ma setane xallen tongu. Setane xallen ni garen. Setane xallen ni garen, Alla xallen tongu. An pa miri ni kebe an ga na ke daga ma, an ga na kebe na ɲa na kama ko ma setane ande. Alla ken ti, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Konni ni tambo like Alla yi, i nda tugana ŋa i na jida ndangani. Alla ta gare kono. Setani ken xa ga ho kono, setani meni garte ya ga ho kono su gare. A na munde i bane mara jahannaba i be bane rogon. Alla ga no tangana setani. Kebira Alla ya keni, الشيطان, setane. يعدكم, a wa ga kanundini, الفقر, a na ga kanundini fuqara ko ɲa sera hamba ken baxati ŋa. ويأمركم, a na ga ɲamari, بالفحشاء, ti Alla kuten ŋa. A ga na nabure lo Alla kuten tara. A na ga ɲamari ti kitiran kota ŋa, a maxa ro Alla killen di. A na ga ɲamari a ga na ro setan killun di. Gollo haramun tondi. Xa Alla ke يعدكم, Alla ke na ga ɲinana de, مغفرة, yanpaye ɲa yi, منه, nan giri Allah, وفضلا, a do hasangunta xodi. والله, an da Alla ŋari ba, واسع, Alla a hasangunta ɲirwante ɲa ni, عليم, Alla tuwaxun xa xoren xa ne xale, a wa hotu, ho siri ɲaŋana, do buri ɲaŋana, Alla wa sutu, Alla ga no famulini. Naam, o na ga ro ayen kutenga axe. يؤتي الحكمة من يشاء. Alla, a wa hikkiman xa kinni sere ɲa yi, a ga da gani na hikkiman kinni kebe yi. Naam. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Alla ga na hikkiman kinni sere be yi, a xo Alla da xeerin ntu kini a ŋa. Alla da xeeri gabe kini a ŋa. Alla ga na hikkiman kinni sere be yi, Alla da xeeri gabe kini a kama ŋa. وما يذكر إلا أولو الألباب. Xa sere su ma ɲa ga simmene Alla da ken xeeri do Alla da ken neema yi, ma ga nta ti haqila sire dunkonu. Yawa ke ga aye, o da ga kina ga kundu keni addi tayini. Ken mane an goro, warna kina ga sasa. Warna de taya ga ngano kina an goro ŋa. Na al hikima, hikima. Alla ti hikima, Soninko ti hikima. Alla ti hikima, Bambaru ti hikima. Hikima ni manya. Alla ti يؤتي الحكمة. Alla wa hikiman kinni sere ɲa yi من يشاء. Alla ga na sere be xanu. Ewa, wala tuwano digamun tari ŋa de. Hikima ŋa ni kebe tuwano digamen gaben kadi. Abdullah ibn Mas'ud, a ke ti hikima ŋa ni kebe yi. Amana ni المعرفة بالقرآن الناسخ والمنسوخ. Abdullah ibn Abbas a ti, a ti hikima ŋa ni kebe yi, ken ni sere be ga Qur'ana tu, kebe ga buruxi baka Qur'ana di, an ŋa tu, kebe ga ra buruxu, an ŋa tu. Aye be ga buruxi, a do kebe ga yanqana a batte na ŋa ke jutu. Buruxundi wo, a do buruxunda, kebe ga buruxi, an ŋa tu. A do, ومحكمة ومتشابهة. Ayu benu banganto ŋa ni, sere do sere ga nta me kutane i wure di, an ŋa tu. Ayu benu ga ni ayu ŋa, i xa wajanto ŋa ni Qur'ana di xa di, an ŋa tu. Abdullah ibn Abbas, a ken ti hikima ni ken ŋa. Qur'ana tuwaxu. A ken na hikima ɲa Qur'ana tuwaxu ɲa. Ken na Abdullah ibn Abbas digame ɲa. Ken biren ŋa, Mujahidu, a ga ti, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, يؤتي الحكمة, Alla wa hikiman kinni sere ŋa, من, sere ɲa, يشاء, a ga da xa yi na hikiman kinni sere be yi, a ti annabi ɲimma go ti de. Kama ga nta manini, tuwaxu ɲa ni, a do famiye, a do Qur'ana tuwaxu. A ken na العلم والفقه والقرآن. Tuwaxu, a do famiye, a do Qur'ana tuwaxu. Ken biren ŋa, Maliki ti, a tantawa لا يقع في قلبي أن الحكمة هو الفقه في الدين. Malik, a tantawa li ke sondomen kamma, i nanti hikima ni famiye ɲa di nandi i ke ta ken kono de. Kama ga nta hiyani tanni Alla ga rono seren condomen ŋa. Gelli nema ŋa, gelli Alla nema ŋa, a da fasantaxu ŋa. A ti hube ga ken bagandini, na koy nanti hikiman peti, famiye Alla dinandi. A ti ken ni mani, an ga sere go ɲi no ne, hakkilante ɲa ni. Mais Alla da famundi duna dun xibaren di. An ga na hayinde xadi, an ga sere go ɲi no ŋani xadi, karabani ke sere lampunte ɲa ni, dina, duna dun xibaren di, an ta ho wotu duna dun xibaren di. Mais an ga ɲi ni tuwana ɲa ni, ti Alla dinan ŋa. Awa Alla dinan tu, a tuwaxu ŋa maxa xadi. Alla a ti mani, a ti Alla la ke sere bane ku karabani ŋa, a da kuma karabani ŋa. Sere go ay, Alla dinan tuwaxun kine, dinan pamiyen kine, xa a ma duna xallen kina ken ŋa. Ke bane xa ay, Alla da duna xallen pamiyen kine, a ma tuwaxu kine dinan di. A da ke kine, a da kaba ke. A ti فالحكمة الفقه في الدين. A ti soya, a ti as-sahihu. Ho sa ante ŋa ni kebe أن الحكمة. Hikima ɲi mi me ga ni kebe yi. Tuwanu cukka o mantongo daga de maremu. Hikima songo ŋa tini hikima, hikima tamaxa hikima. Hikima ɲi me ga ni kebe yi tuwanu majmuhur. Jamahurul ulama on cuga daga de. Anta annabi ɲimma wori xerene, xa annabi ɲimma ko ŋaru no gonde. Hikima po xorene annabi ɲimma ko ɲi. A do xe farannaxu. Soro benu ga ya tokki annabi ɲimmu ŋa. Nan tokki annabi ɲimmu ŋa, i ku ɲa da xeerin kita ken noxon di. Alla ŋari, hikima heti, hibane. Tafsiru Sa'rawi, a ken la ti tafsir noxon la, ken ti hikima ŋa ni kebe yi, kebe ga n xawa walle noxu be na ken ŋara no ŋa ni quoi. Kebe ga n xawa ro place kebe na ro ke place ŋa ke ya toxo ni hikima. A Sa'rawi, a ken da ken ŋa ko i tafsir noxon di. A ta mana ni maniya, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga, o ga na hikima ɲa nan ti kebe ga n xawa ro noxu be na ro no ɲa yi. Alla na al hakim, Alla ni kitana ŋa. Bari, Alla ga ro ɲamar nan to na ho ho dabari, ken da koy nanti, ken nan xawa o na dabariya. Parce que Alla ni hakimu ɲa yi. Alla ga ro kaba nan to na ho ho toxono ŋa ni, o nan xawa na ken toxono ŋa ni ya. Alla ga ra ho ho ga dabari ga, ken nan xawa dabari ni ya. Alla ga ra ho ho ga, a ga ra ho dabari ni, a ga ma ho dabari ga, a ra ɲi ni ke ga a ra sunati hikima ɲa yi. A ken ti hikima ni maniya, kebe ga n xawa na lo place kebe yi. A ti hikima n kitene hadamaren mundi kammoxo. Alla ga na sere be digan xannun da ɲangollun gemundi dinan xallen ŋa, ke ya toxon ni al hikima, kiten hikima ni ke. Faren da ken ko dangani hadisen di, Ibn Mas'ud hadisen di, Nanti da mugu annabiya sallallahu alaihi wasallam a ga tini, لا حسد إلا في اثنتين. Faren ti hasidaxu nta no, an ta xawa sere danŋa na sere hasidaxu. Nan cuxu suxen ni meni hasidaxu ɲi. Amma xawa na sere hasidaxu nan cuxu sere su di. إلا في اثنتين, ma ga ta ti hillo baane. رجل, sere, an nan xawa nan cuxu sere di. Sere be, آتاه الله مالا. Alla ga da naburen kini sere be yi. Na ya bannanŋa. فسلطه. Alla ra kaman selletindi على هلكته, nabure ke naxa hallen di في الحق, tonŋun di. Awa kaman nabure lo Alla xalle di. An ta ro harame di, an ta kini jare, an ta kini sumutaxunte yi, an na ro Alla dina bana tara. An na an kinŋa hontan ke maxa, an nan cuxu ke kaman di. An nan cuxu a kaman di nanti a karsa kamana ke ɲa kundu, Alla ga na ho kinni xa ɲame dabarini. A ti ورجل آتاه الله حكمة. A ro sere be Alla ga tuwaxu ɲa kine. Ke yani tuwaxu ɲugono a ko i. I ga ti, i ti Alla ga ti, الحكمة العلم النافع. An ga daga tafsir na ɲugo ga. I na ti الحكمة yatni tuwaxu munahante. Alla ga da tuwaxu munahanten kini sere be yi. وهو, ken kama, يقضي بها, a wa kini ti tuwaxu ke yi, ويعملها, a wa tuwaxu ke golini xa. An nan xawa suxunu ke kaman xadi. Alla da tuwaxun kini a yi, tuwaxu munahanten ɲa ni, a wa golini ti tuwaxu ke yi, a wa tuwaxu ke golini. Nan munda na mani ko ke hikima di. Soninko, o ne ndo gara baane demi, a suna yampi maxa. Digame, wajun da ra ŋa na digame be kodoro. A gama gami be xele ŋa, karsa ni tuwaana xa hikima nta maxa, parce que a mi limungo. Karsa ni tuwaana, o kula hikima laga, a do garantan tuwaano benu ga di batte ŋa. Ti hikima tuwaxu, tuwaana ni tuwaxu ŋa no xa hikima ti. Parce que diri, an na Alla xalle, Alla ga da kebe ko, an na ken toxono ŋa ni. An na ti tonde ga honno ni tane, an na Alla xalle ke komi ŋara ni, an na kuru na Alla xalle ŋara, an na kuru na faren xalle ŋara, tan na daga ro soro linŋo ti ke ni hikima ŋa. O ra tuwaana ŋara i me da ko. Ama kara arna tubu ɲa dangande. Ti i gari ke derin kara yi. Hikima cabu da ŋa la, xote ke ga kebe ko inda ko ta ke misoro ŋa. I da dere ke illa na ho ko kebe ga gemiya. Ke ni hikima yi. Ke ni kutungana xuɲe, ke ni na tuwaxu muxundi ay, tuwaana ŋa na ke dabari, me xarabe. Awa tuwaana buru be nu ga kerno so ñu ga ti a ti hikima, hikima. Alla ga na kebe ko, Alla ga na kebe ko, ken na ko ko ni ko Alla ga na ko moxo be ke to ni hikima. Hikima mana ɲi me ga ni kebe de. Na hunga ko ko ni moxo kebe na ko kundunga. Hunga ko ɲaana moxo kebe na ya kundu ke to ni hikima. Ka ke soninkan kane, karsa ke hikima me anta ma me amal lumu ko. An ga jeni a ga nan jini ko tanke ti hikima. An ga fayina ga nan payen ko, fayan to, fayana to ni menya. Fayana a toxo. Jena nan toxo. An ga bidiya ɲaana, bidiya ŋa ɲaŋa nan toxo. An ga bidiya ɲaana, hilla kapana an ga xursini jina dangani a toxo. An ga hare ɲamarana a toxo. Gurra tanantay. An ga ti ke ti hikima, jaga ken hikima ta Allah me maxa. Bara Allah ga hilla kapano xiri, Lata wa Manata wa Salisatan ukhra. Makka go kunu bata Allah la kunu me a xiti toxo na ti la kunya wara mene. I ga ɲi ɲogomon cigindini, ke ɲogome ga na sare, o nta setay, a ga na ke noxo haqqe, Allah la ɲogomo ku me a toxon ko. Sa'iba, Ba'ira, Allah la su toxon ko Qur'an noxon di. I ga ɲi ɲogom paso benu bata. I ga ɲi ɲogom paso nu benu bata, Allah li toxon ko Qur'an di. Yala Allah ga ma hikima nta Allah maxa ba. He, a ga kono moxo be, hikima nta ma. An ga na ta waxiri be ɲa, fare ɲa ga na wajundini, sadda. A ni butten xoto, a ni yaxon dubuni, a ni xannen xotondi. Nan teti forsunga. Ni ko may fare maxa me, merse duna so amuku. Xa, i tanganta, an ga nto, an ma sere lunko ana, fo ana ho kan, an ga nta ngulle munda, an ti na turiya. Ke lo ku sonu ko, Allah, ni be la bati, i maxa lenki. Sertan ter kana koy. Hikima tama gare tire, hikima tire, i kun ga do hikima be yi. An ni, an nan kuri la da buruku karanga. An ni marsa illa da buruku mata xoro calli tani on cumu ta sallen ke an ga salli bana ɲime an ga wonya kuten ando Allah naxa. An ɲime, sere maxa sere la da bondi, sere maxa sere awa kille bondi. Wallahi ke ti hikima ke ni Allah jamba ni. To ana be ga ke ɲa ke to ni an da Allah jamba, an da Allah faren jamba. I be let ke ni hikima ka wa garna. Garante toxo garante. Sere ŋa ni garanti ŋa, an ga ma garanti o ke kare ŋa ni, an da Alla jamba. An ga na ti an da garanti, nanti garanti na nan tonŋunte, an ga garana. Hikima ni ke ɲi, garanti ɲa ga ni, o ti garanti ɲa ni. Ke, garanti toxo ɲa ni garanti, tonŋunte toxo ɲa ni tonŋunte. Ke ni hikima ŋa. Ke be ga ni ke be na kay, maxa jikuro sere ŋa. An ga na jikuro sere ŋa jikko ti tini ne ne ne. Daga kaw soro ŋa, an di na Alla kuta do me ti hikima ɲa ni ke ŋa. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. Daga Suratul Maida na ke ŋa yaxara. Alla ra soro langa. Soro binu ga kafiraxu gelli bartaŋa ku ŋa. Dawuda nenen kamma ro Isa nen kamma. Ni mani ya? I ga ni kaba baka ho bure be, i ma yi ho bure ke toxono ŋa ni. I na dabarini ya. Ku benu ga ɲi kabana faren da ko hadisen di. Bartalankon tuwanu manda, manya sababu a kasara hana be ga ra bartalankon tuwanu kita. I na ti tuwanbalu la ni kama ke ɲa de a ma ɲa. Kan ta sina tuwanbalu ku wa ke be dabarini ga di kabayi de. Ay la karay kun tuwanu mina ko tuwanbalu ga na ken golle dabari. I di na masala do me. I di na yiga do me. I ga golle ke be dabarini ga di kaba ke be i di sunan de ken dabarini ga di. Ken ga ka bartalankon kamma ni Alla ga di sondo mun katu ni kawan law. Ali sondo mun kawan ya sondo kan tonga. Alla mpiya nta kendi. I la dunawtu. Bo ke ɲa kati farenŋu ma tono ro tanga tuka do soninko. Sere be ga ma, sere be na bugu na tonŋun ko. An ga ti, sayen paramuteni a tana, hikima ga ta ma. Sayen ga harami ga ke ma haramiya. An ga ti hikima don fare ma tamima ko, hikima ta fare ma ga. Fare ma ti sere be ga na saye kutuba ka sere kitenga baraje ngari. A fa hikima ta fare ma ga. Sayen paramuteni, haramuteni. A daga dege ta, ta daga na koni moxo sunte na ti sahayen paramuten ŋa ti. Sere be na ti ya koni moxo ro na ti sahayen paramuten ta la koni moxo ro na ke gedi. A kamanda Alla jamba na faren jamba hikima ta ma jambante ni, yahudiya ni. Parce que hikima ke be ga ko, hikima ta ma ay hikima dire amal lungu ko. Es koro munafiqi, an ga ma munafiqi lungu ko ati hikima ta ma. Awa i be ga na ti da hikima ŋure muru, har sere be ga ma dunŋe, a kamana da kitabu ɲaganda, an da hikima ɲi, o ku sonu ko hikima ko lo ke be a ga na ɲi ke ŋa su gare, ali, bi dalil, an ta lo. Parce que o ku na hikima ŋa la doro, na soro ŋa ra Alla kuten kamma. Na soro ŋa ra Alla kuten kamma, ti koni moxo, mani koni moxo na jina na ŋa a jinen ko na ta jeni ga ti. Mani koni moxo na a haya na ŋa a ga hedi. An ga bidan golle ɲaana mani koni moxo ɲa, an ga modi lada modi ŋa yahudiya jikku ŋa yahudiya ɲanta. Yahudiya wo tirda mi yaw, mana Alla ga ti buti yahudiya dunŋa. I da toxu ɲa muxundi. Mais ku modi ne dunŋo to ga da gina gida hikima ta wande, parce que an ga modi be ga sere murni. An ga jama murni, Alla ta tonkono. An ga muda jama ɲa liga ŋa Alla ta tonkono. Wallahi i da ga jamba. Ka, toujours n ga ke be kono, فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. N ke ga na ke kono kan. N ke ga ho kono lenki. N bire un karawo. A ga warni simme ke so duna wal malaga. N ke ri n pinun koy Allah. N ke Allah nabi mu ɲa ko n ga na ke ɲa kono. O kulu kun to na buru benu ga kamana soron trompa duna di lenki. Hikima ngi be maxa. Gelli hikima ŋa ni tinna sorondi na yaxo na sinnene. Wallahi, tuwano beno a kamana ga nene. Awa wa ŋa na xolla duro ŋutu na tanga sinnene quoi. Xolla duro ɲa hima ga nene. Xolla duro ɲa hima ga nene. A ga saxe ga saxe. A ga wona garo ayin tenga. A ti, يؤتي الحكمة. Alla wa hintuwaxu, o ku na ke a tu hintuwaxu. Alla wa tuwaxu munna hanten kini sere ŋa, من يشاء. Alla ga da ina tuwaxu munna hanten kini mana ken kinanga. Alla wa hintuwaxu kini sere ŋa, sere be Alla ga Alla galle ke ke andi xome Alla ga da ko moxo be. Alla wa ken kini sere ŋa. Tuwaxu munna hante, ke be ga soro nahana, an ga nta do jibay, an ga nta do laday, Alla na ken kini sere ɲa ga da sere be xanu. ومن يؤت الحكمة. Alla ga na tuwaxu munna hanten kini be yi. فقد أوتي. A kininde ɲa kama ŋa koy. فقد أوتي. Kininde ɲa kama ŋa خيرا, xeeri ŋa كثيرا, Alla xeeri gabe kini a ŋa. Xa Alla ti, وما يذكر. Sere sumaya ga simmini ti wajunden ŋa. A do Allan pinkonŋen ŋa. إلا أولو الألباب. Ma ga nta ti haqila suru dunkunu. وما يذكر. وما ينتفع بالوعظ والتذكرة إلا من له لب وعقل. Sere su ma ɲa ga simmene ti wajunden ŋa. Wajunden ŋa sere su na hana. Kawanden ŋa sere su na hana. Ma ga nta ti haqqila sire dungonu kawanden ŋa ku ɲa hana. Xa na ha muranu, place muranu, an ta hona ɲa. Alla ga no ko, ku haqqila sire dungonu. Alla ga no famuli. Naam, on daga ro ayan tenga axi. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر. Alla ti subhana, axa ga na kebe naxa. Axa ga na sadaxa be bagandi, axa ga na naxa be bagandi gelli nafaxa ɲa yi. Walma axa ga na tekke ɲa dabari gelli tekke ɲa yi. Aha. فإن الله يعلمه. Alla wa tu de. An ga na sadaxa su bagandi, a loxon ba, a gabo ba, golli ɲaŋana. An ga na golle su golli gelli xeerin golle ɲa yi, gelli sadaxan bakke ɲa yi, Alla wa tu. Walma an ga tegu a nan ti an ga golli sire ɲaana Alla da. Nazuru ni maniya, nan tegu, nan ti n ga xaso sumunu Alla da, nan tegu, n ga gumbo karini xummane, n ga taxandi misikinu ŋa, nan tegu, n ga sadaxa yogo bagandini, n ga kini misidi gumu ŋa i na yiga, ke tun tekkeni. Ke a toxoni teguye. An ga na tegu, an na bagandi, mais an ɲimme nta tekke ɲiga de. An ɲimme ga tegu, an na gumbo a karana taxandi misikinu ŋa, an na karana taxandi misikinu ŋa, an tegana. Ke a toxoni tekke. Mais an ta tegunu sere, alhamdulillah, na sima ken ke daga. Gani ga soro beni wo tegunu, o xara moxo wara ke ga sexene tekke. Tekke ta sexene maxa de. Nanti sexene tekke, tekke ta sexene maxa. Xa lenki alhamdulillah ken pami. Hami, hami ɲama ya gari, mais lenki hami yeli. An ta ti n ga tegunu fare ndangani, awa i na ti ke xa ti hikima ya gadi. Ana ya ba to ɲa ko an ga ma ko i kunna hamu kamo. An ga ti tekke, tekke. Tekke ni maniya ganni ko ɲa dabari moxo, an ga na i ku ɲa dabari ɲa ti goro xulle. Awa tinda ke bagandi, sexene tekke ni ke n gara bagandi. Ayi. Tekke ni Alla mbatte ɲi, ko salle ŋa ni Alla mbatte ŋa. An ga tana tekke bagandi sexene dangani, a ko an ga tan calli sexene dangani. Parce que salle ni Alla mbatte, tekke ni Alla mbatte ɲi. An ga tegu, an tegunu Alla dangani. An tegunu Alla dangani. An ga na tegu Alla da, an ga na ken golli sire dabari, Alla na barajo xore kinanga. Alla na ɲa lemmen cine ga na giri haranci nalli. Min ga na gumbo kari misigin dangani ga na yiga. Alle min ga na ken garin. Lemmen Alla ga na lemmen ga ni kayidin kita. Min ga na gumbo kari misigin dangani ga na yiga. Alla na lemmen ga ni kayidin kita. Miside ke kura min ga na xaso wutu na tugati Alla. Min ga na bitoy li suma Alla, ke sire ni xa fare do ma ke dabari. Parce que a ti, an ga na tegu, an tan, a ɲaana kama wajibu ɲa, har an ga na kara, a dabarini ya. Gollen dabari, an na Alla ɲaaga. Gumbo kari, an na taxandi misikinu ŋa. Nanti Alla, n baga da ke gumbo kari, na taxandi misikinu ŋa. Tanke ŋa Alla, gelli ŋa ya tanke ŋa Alla, an lemme ke an na kayidin xore no la rangan. An na bitoy li sumu. Alla, n baga da ku bitoy li sumu lenki. Gelli ŋa da ke sumu ya ti anke ŋa Alla su Alla. An na kayidin xore no ni lemme da, wala ma na no ni ɲimme dangani. An na ke dabari ken pasu tekken ŋa. An ga na tekken dabari hon tay de. Mais an na dabari parce que awo an do Alla pare, Alla ga na ke dabari, na ke dabari. Bo awo baka xutungane xoni maxa. Xa ke bilawo silini an na sadaxa ɲa bagandi, an na Alla ɲaaga tay. Alla ga no famuni. Alla ti, وما أنفقتم. Axa ga na kebe naxa. An ga ra kina ɲaxa ɲa ba. An ga ra lemu ɲa ba. من نفقة. Gilli naxa suwa. A da tin من نفقة. A na naxa na mini cuwatu. Tin. A da na kira ɲa yi. Naxa an cuwa kendi. Axa ga na naxa an lamine su bagandi. أو نذرتم, walma axa ga tegu, من نذر, tekke moxo nda mine su. Tekke be ga gimo Alla, on toro hila kapen tekke. An ga tekke be ko ti Alla, a moxo nda mine su. فإن الله, Alla, يعلم, Alla wa tu de. An ga tegu, an ga na golli sire ɲaagana, an ga na dabari ke. Mani murage maxa doro, an ke na golle ke ɲa ti Alla doro. Gella an ga na naxa ke bagandi ti Alla yi, فإن الله يعلم, Alla wa tu. An ga na tekke ke ɲa ti Alla yi, فإن الله يعلم, Alla wa tu. An na ŋari, naam, on continue. Ken be ga kuwani, Allah subhanahu wa ta'ala ga kamano kawandi. Hadamaren me an na ikhlas ɲa Alla la an golle cudi. An ga na sirondi yo, an ga na bonondi yo, فإن الله يعلم, Alla wa tu. An ke ga na sadaxa bagandi, ke ya sadaxa bagandi, Alla na ŋa ni ku bane a hayni. Wala Alla ga no famuli. On continue do ayin kutenga, o joki a ɲi na gido, o yan pe muru wasu komante maxa. وما للظالمين من أنصار. A ma ɲa toɲaŋundanu ndangani alxiyaman kota gelli demandanoy. Toɲaŋundanu ni konuwa, soro benu gana kara hilla kappen kamma. Hilla kappen toɲaŋunde ɲagara soro benu kiɲa jahannaba yimbenŋa. Alxiyaman kota soronta kiteni kubenu ga gi kisini baka Alla yangan xatayenŋa. Alla ganto ɲa toɲaŋundanoy. Ken biranŋa lenki ayunŋa, wala kuwa tandi kona a ga rangani Suratul Baqara noxondi. Nangiri aya 258ŋa. Nan daga wala aya 170. Suratul Baqara noxondi. Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti o dangani, الشيطان, setane, يعدكم, a wa xa kanundini, الفقر, fuqaraxu ɲi. ويأمركم, a wa xa ɲamarini, بالفحشاء, ti hiburu ɲaŋe ɲi. Kutunganaxu. Nana bure lo Alla kuten tanande. A na xa ɲamari ti ke ɲi. والله, xa Alla, يعدكم, Alla wallahi lalle maxu taxa dangani. A ga na sadaxan bagandi, مغفرة, junubu yanpaye. Alla na ke ɲa lahidu ŋu taxa dangani, a ga sadaxan bakken palle. منه, nangira ken ŋa Alla yi. وفضلا, a do fasanŋun taxu. والله, Alla, واسع, Alla fasanŋun taxu ɲurwante ɲani. عليم, Alla ni tuwana ɲi. يؤتي الحكمة. Alla wa hintuwaxun kinni serenŋa, tuwaxun munahanten kinni serenŋa, Qur'ana tuwaxun kinni serenŋa, dinan pamiyen kinni serenŋa, من يشاء, a ga ra sere be xanu. ومن يؤت الحكمة. Alla ga na tuwaxun munahanten kinni sere be, a ga ra Qur'ana tuwaxun kinni sere be, a ga ra dinan pamiyen kinni sere be, فقد أوتي خيرا كثيرا. Alla da xeeri gabe kini ken kama ŋa de. Alla ga na ken kini sere be, فقد أوتي خيرا كثيرا. Alla da xeeri gabe kini ken kama ŋa. وما يذكر. Xa sere su ma ɲa ga simmene ken neema yi kundu, إلا أولو الألباب. Wajunde ma ɲa ga sere su na hana. Kawande ma ɲa ga sere su na hana. إلا أولو الألباب. Haqqila sire dunkonu. Kuminu haqqile ŋa nciruŋani. Alla pinna kuɲa na hana. وما أنفقتم. Axa ga na kebe naxaha. من نفقة. Geli naxaha suwa. An a moxo na mine su. أو نذرتم, walla ma axa ga tegu, من نذر, te ke moxo mine su. Gilli Alla, a ga ɲa Alla a dangani de. A moxo mine su kita. Sadaxa ŋa bugu, sadaxa bugu mine su di. Te ke ŋa ɲa moxo nda mine su di. فإن الله يعلم. Alla wa tu. An ga ra sadaxa ke baganti Alla yi, a wa tu. An ma baganti Alla yi, a wa tu. An ga ra te ke ɲa ti Alla yi, a wa tu. An ga ma ɲa ti Alla yi xadi. فإن الله يعلم. Alla wa tu. وما للظالمين. A ma ɲa seran toɲaŋundano dangani alxiyaman kote ga na kari toɲaŋundu ke kamma. من أنصار. Gili demandano i baka, a gi kisin baka Alla ŋa xatenŋa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.